Aengx duqv buangh loh, mienh muoz-doic, baengh orn nyei mienh muoz-doic, zorqv yie caux zunv mienh muoz-doic naaiv. Taux gau naaiv, naaiv nyanc guaa loh naaiv. Paaix norm domh guaa dorn. Naaiv kuv nyei oc. Taux gau naaiv daaih maaih nyungc zoux naaiv mienh muoz-doic naaiv. Maaih oc. Duqv buangh meih mbuo, zorqv yie caux mbuo mienh zungv mienh muoz-doic tengx mbuo amh guaa. Nzauh, ih hnoi mingh juangc wuov maaiz. Kuv nyei oc. Kuv nyei. Kuv nyei oc. Guaa dorn. Ga'maeqc yaac buangv nqa'haav. Maaih, maaih. Wuov deix, zuqc haav mingh tengx aqv. O, ga'maeqc yaauc nyei, mienh muoz-doic. Caux zuqc deix oc. Zuangx jangv daaih. Kuv nyei gauh naaiv guaa. Nor ga'maeqc maaih jangv nyei oc. Guaa korqv. Mienh muoz-doic mbuo nyanc ga'maeqc aqv, maaih maeqv dongh mv zeiz. Mbuo nyanc ga'maeqc daaih aqv, daaih mbuox oc. Daaih gorngv mbuox, mv mbuox mv hiuv duqv dauh nyanc nor. Mbuox nor caux hiuv. Ninh maaih ninh uix ninh ga'naaiv. Mangc dauh hngaqv ninh ga'naaiv mingh uix ninh yungh. Diuh maiv yaangh nyei oc. Mv zuqc guangc, mv zuqc forv ndeic. Hngaqv uix, hngaqv uix. Ndutc nyei naaic. Japv japv nyei. Nyanc nyanc nzengc naaic, nyanc nzengc oc. Ni, fioux njang, fioux njang nzengc. Yaauc nyei oc. Wuotv daaih uix ninh deix yungh. Maiv tengx duqv meih nyei gauh aqv oc. Ninh hngaqv daaih, wuotv daaih uix ninh กินเรียบร้อย. Ziex nyanc nzengc oc. Maiv guangc. Nyiemz yaac nyanc, nqaai yaac nyanc. O, gauh naaic ga'sie. Tengx duqv meih yaauc nyei oc. Yietc diuh, yietc diuh yaauc nyei. Haaix maaih mienh guaa yaac gauh aqv. Mienh guaa maaih aqv. Maiv benx oc. Mienh muoz-doic mbuo nyanc mienh guaa ih hnyangx maiv benx nor. Ih hnoi guaa, ih hnyangx ninh butv qiex nyei, mv zuangx aqv. Mv zuangx aqv. Mangc dauh nor niaa. Ndau zoux duqv nzengc oc. Nzong ndeic naaiv zoux gong nyei ndeic. Mv uix jai daaih uix yungh. Maaih nor nyanc aqv. Ninh nyanc duqv kuv dingc oc. Hnangv naaiv. Ndau nyanc duqv longx dingc mienh muoz-doic aqv. Deix naaiv nqa'haav zuangx oc, laaix zungv benx nor mv baac longx niaa. Ei naaic ba'daaih baeqc. Haiz mv buatc ninh, haiz mv buatc ninh guaa niaa. Hlo nyei, norm hlo nyei. Mv hlo ndaaih, hlo nyei. Ndaauv nor, haiz mangc gaax ninh, Janx-Meigaa guaa fai haaix nyungc guaa? Njongc fai mv njongc naaic? Yov, naaic hlo naaic. Haiz gau gaeqv nor la'fiev dangh gaax nor. Mv gaengh nyanc jiex. Haiz gau. Nanv nyei gaax. Haiz gaax. Yie seix nyanc gaax nor, gaengh nyanc jiex. Nyungc guaa naaiv gaengh nyanc jiex naaiv. Yie seix gaax wuov. Naaiv ninh mingh haaix duqv nyei maah, yie gorngv yie se, yie oix naaic gaax janx, yie oix naaic lorz duqv nyei. Yiem gauh ndeic ninh maaih nyungc zoux. Ih zungv norm nyanc gaax. Gitv jiex orqc. Norm nyaiv norm guaa. Mienh muoz-doic buangh mbuo nzengc njiec naaiv loh, yiem gauh ndeic. Nzaangc gauh yiem gauh ndeic, nyanc guaa. Haiz gaax. Naaiv nyungc guaa nor. O, guaa-bin hlo jiex. Camv jiex. Gorngv mienh muoz-doic buangh mbuo nzengc njiec naaiv, laengz zingh guangc zoux mangc, bun mbuo mangc mienh dauh sin dangh muonc siangx baengh orn nyei. Maiv zeiz maiv nangc buangh mbuo dien norm kipv baengh orn nyei zuqc.